Bayel te bin ya xtal ta stojol te mach'a sch'uunej Diose. Ya xtal te pruebaetik, xchi. Pero repente ma la jnak'otik yalel te predicadorkotik. Repente ma ba la jna' yalel te mensajee. Ja' jmul euk abi teme ma la jna' yalel te mensajee. Es que repente ja'nax la jkuytik ta prueba te chamele. Repente ja'nax la jkuytik ta prueba te hay veces ay jwokoltik ta balumilal. Pero te pruebae, pajal sok te jun alumno te ya xbajt ta banti nop jun, ya x-ayin jun u, che u, te oxe u, ta noptesel, ta noptesel, y ta slajibal te oxe u, ya x-a'bot te primer examen. Yu'un ya yich' ilel teme ya xk'ax yu'un te examene, te pruebae, o teme ma xk'ax yu'une. Ja' yu'un ta jujun domingo te ya xbat ta temploe, o teme sábado ya xbat, yakat ta noptesel. Yakat ta awa'iybel, yak ta muel te sch'uunjel awo'tane, yu'un k'alal ya xtal te pruebae ya me xk'ax awu'un te examene. Pero hermanos, bayel mach'a ma xk'ax yu'un te examene. Teme ay tal problema ta banti alumal, teme ay tal problema ta banti alumal y ja' najil ta uts'inwane, ja' najil stsakoj smachit o stsakoj stujk' te mach'a te sch'uunej Diose, ma k'ax yu'un te examene. Tsajl, ma ba la stsak te 10, sino que ma ba k'ax yu'un te examene, ma ba k'ax yu'un te pruebae. Yan te mach'a la yal, teme ka wuts'inonik jich abi, pero te jo'one ma xju' ya jch'ik ba me k'op ine, melel jch'uunej Dios teme xchi te winike, teme xchi te antse, k'ax yu'un te examen abi, k'ax yu'un te prueba abi. Hermanos y amigos, te yakex ta ya'iyel ja' mensaje ini. Ay bayel vuelta jich la jpas euk. Jun vuelta la yuts'inonik, la slabanonik, bayel la slabanonik. Kuch nix ku'un tiempo, kuch nix ku'un, de repente k'an jsut ta ora. K'alal k'an jsutix eke la jnijan bal, la kal: Kajwal, koltaya wu'un. Como teme la jsute ya xju' ku'un te sutele, ya xju' ku'un te ya kalbey euke, ya xju' ku'un te ya jtejk'an jbae, ban talem, bin skuyoj sba a, ya xju' ku'un ya jtejk'an jba. Pero teme la jpas jiche, tsalon me abi, ma me k'ax ku'un te prueba abi y obol me jba. Primera de Pedro 3, verso 9. Ya yal te ya ma me xasutbeyik te bin chopol, te mach'a chopol bin ya spasbeyex. Ma me xasutbeyik ta bin chopol te mach'a chopol bin ya spasbeyex. Sok ma me xasutbeyik chopol sk'oblal te mach'a ya yalbeyex chopol ak'oblalik. Ja' xak'anbeyik bendición. Como ana'ojik te ja' ik'bilex yu'un yak awich'ik bendición, xchi te Primera de Pedro 3:9. Pero yak awal, es que no es justo. ¿Cómo es posible? Bin ut'il ay a te ya yuton y ma jsutbe, ay me ya spasbon ma jsutbe, bit'il ay a. Majliya me awa'iy, hermano, majliya me awa'iy. Teme ma la sut te uts'inele, sok te ma la sut, ma la sutbe chopol sk'oblal te mach'a la yalbeyex chopol ak'oblalike. Teme kuch awu'unike, sachibal, número 1, k'ax awu'un te exámene. K'ax awu'un te pruebae. Pero yak awal, es que no es justo, ma lekuk, majliya. Spisil bin ya sts'un te ants winike, ja' nime ya slo'be sit ta patil. Ja' me mach'a chopol ya'tel ine, mach'a yo'tan xmilawane, ma ba ya xmamalub, ya xcham. Bin yu'un te ma ba anopoj, ma ba ana'oj, jojk'obeya te ame' atat. Jalbeya papá o mamá o abuelito, abuelita, chuchu', Ma much. Bin kawalbe te abuelitoe. Ay bal awiloj te mach'a chopol gente, mach'a mero xk'ajk'awet, mach'a mero chopol te ya xmamalub bajele? Mayuk. Ay, hermano, te mach'a chopol ya xk'opoje, mach'a xk'ajk'awete, ya stsakot ta azúcar. Ya stsakot ta alta presión y baja presión, y patil ya xcham bajel. Tojol nax kawak' ak'aba, tojol nax kawak' apensar a, ma ja' spas mandar stukel te Kajwaltike, pero teme ja'at k'ax awu'une, teme k'ax awu'un te pruebae, ay awa'iy ini. Kajwaltik ya ya'iybat ak'op. Ta banti Primera de Pedro 3:10 ya yal te Primera de Pedro 3:10, como jich ya yal: Te mach'a ya sk'an ya sk'uxultay te skuxlejale sok te ya yil te lek ya xk'ax jujun k'ajk'al yu'un, ak'a skom ye ta yalel bin chopol sok ma me xlok' lo'loywanej ta ye. Teme ak'an te lek akuxlejal ya xbajt ta banti balumilal, hermanos y amigos, koma laj awe. Koma awe ta k'op, ja' lek Dios sna'oj bit'il ay stukel, ma jkocheltikuk a me ine, ma ba jo'on ya kabe stoj te ants winiketike. Hermanos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' mensaje ini. Bi yu'un te ja' ya kalbat mensaje ta tseltal ta jbats'il k'optik. Como ja' me baem ko'tan ta yalbeyel sk'op Kajwaltik ta jamal, ta wen chikan te jlumaltik te tseltaletike. Ko'tanuk te spisil te tseltaletik, te ayotik 562,120 tseltales ta Chiapas. Ay bit'il ya'iyik spisil te sk'op te Kajwaltike, sea católico, chikan bin religión ayat, pero kawa'iy ta jamal, teme ay jun winik, ay jun ants te chopol te ya'tele, teyuk a xawil, ak'a yil sba, porque ay a me awa'iy. Spisil bin ya sts'un te ants winike, ja'nix me ya slo'be sit. Nopa awa'iy te jayeb, ja'bil akuxlejal. Teme ay la awil te mero chopol te winike, kuxul to bal? Lek ba skuxlejal ahorita. Ma'uk, ana'oj, awiloj, a'bil ya ta na' yu'un Kajwaltik. Te versículo 11, Primera de Pedro 3:11. Ak'a jiluk yu'un te bin chopol, ak'a spas te bin lek, ak'a sle lamal k'inal, sok ak'a st'un. Te consejo ta jpisiltik te li' ayotike, ak'a jiluk ku'untik te bin chopole. Ak'a jpastik te bin lek, ak'a jlejtik te slamal k'inal, sok ak'a jt'untik te slamal k'inale. Bi yu'un te tanto problemae? Bi yu'un? Yu'un ba ma ya'iyoj sk'op Dios te ants winiketike? Ya'iyojik. Ja'nax yu'un yak spasbelik reprobar. Ma ba ta k'axel yu'unik te examenetike, te pruebaetike. Jich o jbatik jlumal, o jbatik. Ma xk'ax ku'untik te examene. Pero ma ja'uk nax bin, hermanos. Ja' te versículo 12 yu'un Primera de Pedro 3:12. Ja' mel-o'tantik sba ya ka'iy te jo'one. Como t'ojol sit Kajwaltik ta stojol te mach'atik toj yo'tanike. Ay, hermano y amigo. Teme jun jalwanej o ya xbajt ta templo, pero teme chopol yo'tan, chikan nax bin ya yaltiklan y ta skontrainyan, k'alal la sk'opon Kajwaltik, ma x-a'iybot yu'un te Kajwaltike. Como ja'nax t'ojol sit Dios Kajwaltik ta stojol te mach'atik toj yo'tanike. Sok ya ya'iybe sk'opik te k'alal ya xk'oponot yu'un. Teme k'ax awu'un te pruebae, teme ma la sut te k'ope, la awich' ixta k'op tayel, la awich' bol k'op tayel, la awich' labanel y ma la sut. K'alal xk'opojat ta stojol te Kajwaltike, Kajwal. Te Kajwaltike ya sut ta sit ta ora, bin a nich'an. Jalbon nich'an bin kak'an. Pero teme k'ax awu'un te pruebae, ay awe ini. Pero contra ya yil te mach'atik ya spasik te bin chopol, xchi te sk'op te Kajwaltik. Te chopol winike, te chopol ants eke, te x-skontrainwan, x-uts'inwane, ya sk'opon Dios ek. Kajwal, Kajwal, ay bon awa'iy jk'op. Te Kajwaltike ma sjak'. Ma xya'iybe sk'op te mach'a chopolike. Bin ut'il ay a te ya sk'an xan bendición te mach'a wen chopol yo'tane. Teme k'ax chopol yo'tan te ants winike, ja' k'ax sk'opon ek te pukuje, ay yajwal euk. Te mach'a lek yo'tanik, mach'a ay perdón ta yo'tanik, mach'a ay sk'ux yo'tanik, ja' k'ax sk'oponik te Diose, como ja' yajwalik euk te Diose. Yan te mach'a chopolike, mach'a ya xmilawanik, x-uts'inwanik, ak'a sk'oponik te pukuje. Jich bit'il stiempo Elías. Ta stiempo Elías, la yal te Elíase, te profeta: ¿Bi yu'un te xchebet awo'tanike? ¿Bi yu'un te cheb apensarike? Teme ja' Dios te pukuje, t'unaik bal, teme ja' Dios te Diose, t'unaik ek te Diose. Xchi te Elíase. Lo mismo jich yal te apóstol Pedro. T'ojol la sit Kajwaltik ta stojol te mach'atik toj yo'tanik. Sok ya ya'iybe sk'opik te k'alal ya xk'oponot, pero contra ya yil te mach'atik ya spasik te bin chopol, xchi te Kajwaltike. Ya bal awil, hermano, bi yu'un ay ventaja, ay bin ya xlok' a te ya xkujch awu'un te pruebae, ya xkujch awu'un te uts'inele, ya xkujch awu'un te ma ba ach'ik aba a te ta k'op. Es que jich ya spas yantik, pero yantik, yan te ja'ate ach'unej Dios, snich'anal Dios te ja'ate. Hermanos, te ya k'ax ya'iyel mensaje ini. K'axuk me awu'un te pruebaetike. K'axuk me awu'un te aexamene. K'axuk me awu'un. Ja' te ya xkujch ku'untik teme ay mach'a ya slabanontike, jayeb to jtul ants winik ma slabanotik, bayel, hermanos y amigos. Bayel mach'a ya skontrainotik, ya slabanotik, pero ya yil sbaik, ak'a yil sbaik, ma ba ya jsutik. Ja' ya sna' stukel te Kajwaltike. Pero ak'a me yilik, ak'a me sna'ik sok na'a me euk te ja'ate te spisil te bin ya sts'un te ants winike, ja'nix me ya slo'be sit. Ma ba jo'ontik ay ta jkuentatik, ma ba ja' ay ta jk'abtik. Ya'beyel stoj te ants winiketike. Ja' te Diose ja' ya spas stukel. Pero te ja'ate, k'axuk me awu'un te pruebae. K'axuk me awu'un te examene. Tejk'an aba. Snich'anat Dios. Yak awal ma ba ya jch'ik jba. Teme ka labanone, labanawonik abi. Teme ka wuts'inonike, wuts'inawonik, pero ma ba ya jsutbeyex. Como teme ya jpas jiche, teme ya jch'ik jba euk ae, k'alal la jk'opon te Diose, ma xya'iybon jk'op te Diose. Yan teme kujch ku'une, teme k'ax ku'un te pruebae, k'alal ya xk'opojon: Papá, tat, ya jkut te Kajwaltike. Ya sut asit, ya yalbon: Nich'an. Jalbon nich'an. Bin ka k'an. Ya bal akuy ma x-ilawan te Diose. Ya bal akuy ma xyilotik te Diose. Sok ya bal akuy te ma xya'iybotik jk'optik te Diose. Ma xamel awo'tan. Ma xamel awo'tan yu'un te ay mach'a skontrainate. Kajwaltik ya skoltayat. Yan to vuelta. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.